My people, Odogwu think say him get sense. Odogwu does not have sense. Today, na I confirm say Odogwu, you no get sense. But all these days, you are claiming that you have sense. The sense you no get at all. I be dey very, very happy to say you get am. You no get am. Guys, wahala dey. Big one. Una see all these gbas gbos wey dey go on. And if you don dey follow Odogwu case, allegedly, fingers dey point at Juju Ekwensu and Odogwu concerning May pikin. People said they no trust Odogwu at all. That Odogwu and Juju Ekwensu, they know wetin kpai Yul Edochie pikin. Say na since wey Juju Ekwensu enter Odogwu life, Odogwu scatter. We come still dey hear information that these people don enter too much koti koti. They don suck too much obala together. They are made for each other, according to wetin we dey hear for the social media. If una remember how they say that pikin kpai, they say a man and a woman come give am package. I remember very well the woman that came to bring that news on the media. I even saved the video. He said the boy wey dey for the school talk say that boy was okay. Nothing dey do am. He said na one man and one woman na him come school, come give am yellow bag. They buy different gift inside. Say na that thing wey he eat, say there's a cake inside the bag. He come ask the boy, "Who be that people wey you go meet?" Say the boy tell am say it's a family member. Na he come say, "Ah, wetin dey for your bag?" Say he come check the bag. Na then he come see say boxers, food, different different thing na they buy give this innocent boy. Make una dey listen to me o, my people. I beg una. Make una beg dey listen. Now, the way the matter dey go, so people don already know or conclude that the kpaiing of that boy is not ordinary. That na kpai they kpai the young man. People, the rumor was everywhere. So now, Oga Odogwu choose to leave his wife and children and follow Juju Ekwensu. They dey enjoy the money together. They dey flex with the money. They dey buga with the money. They dey do everything with the money. The family don chop money tire. Yesterday, Mr. Obasi don come out say he need him pikin. He never see children for 10 years. He wants to see his children. That Oga Odogwu and this Ekwensu so, they must provide the pikin for am. Or that they like am, or they no like am, they must bring that pikin wherever they put am. Make they give am his children. He want to see them. The man use one language. He say he no know if the children still dey alive sef. He has never set his eyes on them since 10 years now. Now, somebody come tell am say she hear say the children dey with their mama. Like us say their mama don old, very old. And they live for remote village where no light and all that. How can you go and put children there wey dey for Onitsha? My people, wahala dey o. There is big problem. Then that gbas gbos dey go on. Something else come come up this evening. Wetin be that thing wey dey come up this evening? Now I wan relate to una so. I come hear say Juju Ekwensu the gold digger. They say Oga Odogwu call am say, "Come sit down, we need to talk." That one come say, "Wetin we talk about?" Come tell am say, "You go bring your daughter. That thing wey we do my pikin, you sef go bring your daughter, make we do am the same thing." Now, make I tell una wetin happen. According to the information wey we hear, they said the time wey Juju Ekwensu carry Odogwu go the koti koti, they tell am say make he bring goat wey e no get horn, make he carry am come. Okay? Then Juju Ekwensu insisted that he must bring the goat wey e no get horn. The one man say he come stand up, come tell Odogwu, say, "Odogwu, don't bring any money for goat wey no get horn. Because that goat wey no get horn wey they say make you bring, na woman be. And na the person wey you love so much, na he go go down." The man no tell am say na him pikin. He say the person wey he love too much. Odogwu come tell am say no, say na goat they ask for. They no ask for woman be. That the man come say, "I dey here more than you. That place wey they wan go buy that goat, see wetin go resolve later." He said Odogwu the lawyer. So at the end of the day, allegedly, they say Odogwu pikin come kpai for carelessness of all this ritual thing. Now, as we speak today, their new Okoti Koti, he tell Juju Ekwensu to provide a goat wey e no get horn. Make una dey listen and listen carefully and share the video. I greet as a lot of una according to your time and your location. You are all welcome back to our Facebook and YouTube. If you dey watch us on YouTube, Angela G Smith TV, please share, comment and like and subscribe. If you dey watch us on Facebook, I beg you, press the button that said follow. If na for TikTok, follow us as well for more information. As the news dey come, as we hear am for the media, we no dey go their house go carry am. As they dey bring the matter, we dey present am come give una the way we take hear am. Odogwu now call Juju Ekwensu. Juju Ekwensu said yes. Okay. Now, I don first bring goat wey no get horn, abi? He said yes. This time around, na you go use your money, go that village, go buy the goat wey e no get horn, wey dem dey request for. Juju Ekwensu say no. Say na Odogwu go bring am. Odogwu come say, "Ah, eh. The last time, me and you agree to it, say anytime wey dem request again, na you go buy am." Juju Ekwensu say he don change him mind. He no wan bring goat wey no get horn. Odogwu come say, "Why?" He say he change him mind. Odogwu, Ntogi. Ntogi. Very good for you. He use brain on you. She's used woman brain on you, my people. You see? He push you, you use your own. Time don reach for am to use e own, e no use. Dem say na so one woman dey chop witch. E say for that side, if dem give am meat, e no go chop am, e go keep am. If dem give am meat, e no go chop am, e go keep am. Im mate no know say she dey keep her meat. One day reach, na dem tell am say, "Na so so person meat na you dey chop. Ngwa, today is your turn to bring." Na say, "Eh? Because of una meat wey una dey give me wey I dey chop." Dem say, "Yes na. You think you can be chopping person meat, nobody will chop your own? Na you go kpai meat today." That kpai meat wey dem dey talk so, na woman being. That means na the turn of the woman to bring. And the woman say, "Ah, make una no worry. If na because of the meat wey una give me eat, na make una want my own. Ah, don't worry." Na e go for Iko. Una know Iko? Iko na that olden days wey you dey set fire. Dem come do that thing on top. The smoke go dey help you dey dry the meat. 10 years, the meat go dey there, nothing dey do am. Na the woman come pack all the meat, come give dem, say, "See am. I no chop una meat. Nobody go chop my own." Now, Juju Ekwensu use brain in Odogwu. E say e no dey get any meat wey e get e dey bring. E no get fowl, even chicken, even pepeye. E no get anything to bring to these people. Una know wetin e do? Una no go believe. Na im make me tell una say she's a Delilah. Ekwensu Alamosu. Dem say e don reach e turn to bring. Those people come dey disturb am. Una know wetin e do? Na she by herself go report give police to say set of these people dey do koti koti. So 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 time for so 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 place. And children dey involved. Dem come contact all these woman rights activists because children dey involved. Why she dey do this one? Because she no wan bring any of her pikin out. She no wan give her daughter. Whereas he push Odogwu to bring his own. Una dey hear me so, Leah? E come go expose them. Those ones never know wetin dey happen. Dem no know say Juju Ekwensu, she's from the marine world. She be queer, not just koti koti. That oath wey dem dey take, she don go baff her own. Because dem take oath say nobody should release any secret for outside people. Dem no know say her own, she don ready by herself. Take oath, don go baff the oath for the marine world. Anytime wey e expose them or talk, nothing go happen to her. Una dey hear the matter, the way the matter dey go. She don already baff am. So if she confess and expose them, nothing is going to happen to her. Now, Juju Ekwensu now comot, go report for police station, go report for their activists, say these people, they are bad in the community. They are koti koti people. Now, una know say police, e no dey take yeye koti koti. Anywhere they do cultism, police go arrest una, go lock all of una up. They no dey use am play. They are trying to stop it because it's bad in our country. Una dey hear my matter so. She come sef go report. The reason why I report them, since all these years, they never report them one day. Police never come. But the reason why she come decide to report them is because, my people, is because she no want to bring any of her own. That's how she did. E come set them up, my people. They say today, they get meeting. They dey do meeting today, including Oga Odogwu, all of them full there. Na there AK burst. They shocked. She intentionally say she wan go wee or whatever. She excuse herself. Give AK sign. They say AK enter, burst everywhere, arrest everybody. For koti koti, come call the woman rights activists wey dey protect children. Come pack all the old children wey their parents bring, wan leash for there as well. And then he come call him papa, dey beg him papa for bail. Say make him papa come bail am. Una dey hear matter for matter here, my people. Una don see wetin person dey do person. Who lose now? Oga Odogwu na him lose. You see? Juju Ekwensu is smarter than you. She prepare come to scatter your house. But because of your third leg doesn't want to stay one place. You no dey see something under skirt, comot your eye. You fall victim. Now, you are paying for it. My people, make I leave una for this matter. As update dey come, anything wey I hear, I go carry am come give una, make una know how e dey play. And I'll definitely see you guys on my next video. Thank you and God bless everybody. Share this video, guys.